Hello. Hrơi anai ngă ƀơ̆ng huă sang ama Khâu Wi, amĭ Khâu Wi. Anai, lăng ayŏng adơi. Anai, lăng ayŏng adơi. Hrơi jing hrơi anai, jing hrơi ama, samơ̆ ngă ƀơ̆ng huă anai ƀing adơi anai. Ƀing adơi ayŏng nong wia hrơi. Pơ sang. Añăm kơčah anai. Anai ră lĕ añăm kơčah anai. Ră lĕ anai. Anai nong bươn anai. Nŭm ƀiă. Ñu anai. Anai ră lĕ čô anai, ñu bươn čô anai. Anai čô ñu anai. Đuaĭ ñu bươn anai. Anai ŭ bơ anai, ƀing ngă dăm. Djŏp lĕ añăm tơ yơh. Anai ră lĕ anai. Añăm am khet pih, kiao dong. Thâo, kơ mơnuih ƀu thâo am añăm anai lĕ anai. Ngăn thâo pơkra dêh đĕč, am kơ kah lui lĕ čô. Anai, ƀơ̆ng trôm pơ green. Ai Mexico anai thâo am añăm ah ñu anai. Anai cuối cùng anai añăm kơi anai, añăm wĕč. Ơ, wĕč. Ơ, anai ƀing tŭ pơtač, tŭ trơ̆k pơtač anai. Ơi, pơ čing kơ anai, anai lăng anai, kơ riu brơi. Riu, arăng añăm bir. Añăm ti lĕ ñu. Riu mơi brô wĭt Việt Nam mă tơk grai tŭ drơi. Anai, čim pai. Ƀă lĕ, čô mĕč đô. Khĕ kơ. Pai, khĕ kơ ta. I told you, you not listen. Bir, đă anai ak. Lĕ mơi, tơ mơi djai mơi leh, ƀuh. Mi lăng tơ anai, anai ƀuh, ê. Anai brô, ƀing brô wĭt. Mă phỏng vấn kơ ƀiă. Brô wĭt Việt Nam čan. Phỏng vấn kơ, arăng jơnum ƀu hlung, anai ƀu hlung. Anai ak mơ̆ wĭt Việt Nam đô. Ak mơ̆ lĕ. Tah lăng anai lăng lăng ƀô̆ mơta. Ơ. Hlâo ayŏng adơi anai Việt Nam čoh pă ñu anai. Anai pô anai reh ñu. Kă thâo truh lĕ mơ̆. Thai arăng yơh anai. Dih pô trôm ñu dih. Ai ñu dih anai. Dăm li thâo jing. Ƀu mơ̆ ă tơ̆ng lah. Dih sŏng dih. Kâo kra met hŏng dih. Anai, arăng chuẩn bị anai, anai anai anai. Dăm kâo mia, ti mă lă kâo mia. Đâu. 2 tuần. Nhưng mà nó đâu có dùng gì đâu, nó không có mia. Tơm pit 400. Ih, tria ngă anai rŏ. Kơt ngă, ủa, là quay nãy giờ. Bữa nãy giờ pơ mâo. Kơt, kơt. Čang dịu dàng, ñu ƀu čang ôh ñă lah. Come on, let's go. Kâo ƀu thâo ƀơi. Anai. Ƀĕ. Ai wa. Mai ƀĕ lŏ. Laih dơ̆ng, mơi hmâo hiam bơni kơ dua sang anŏ, amĭ ama, ñu, laih dơ̆ng, kơnơ̆ng yơh, ƀu thâo laĭ dơ̆ng tah. Ñu kiăng kơ lu. Ta hmâo mơ̆ng laih, ñu dŏ ñu hai đĭ, tơdang mơ̆ng tơlơi ñu mă bruă, anŭn Ơi Adai ñu hmâo tơlơi mơyun, tơdang mơ̆ng tơlơi suaih pral, tơlơi kông ñu ngă, tơlơi dŏ Ơi Adai ñu hmâo brơi pơ̆ng sang kơ ñu. Anŭn yơh, ñu đĭ pral tơlơi năng kơ Ơi Adai dŏ. Anŭn yơh, ră anai ñu bơni Ơi Adai. Đĭ pran jua. Anŭn yơh, ñu jak ñu ƀing ta, jing ha pran jua, pơmơak hrŏm hơbĭt sang anŏ ñu. Anŭn yơh, hlâo kơ anŭn ta sang anŏ ñu, čang suaih pral, ñu, tơl anai tơlơi tơña, tơlơi iâu laĭ pơ̆ng sang ñu, jing laih kơ anŭn, abih bang ƀing ta kơdơ̆ng, ta iâu laĭ pơ̆ng sang anŏ ñu, čang jăk mơ̆ng tơlơi đaŏ, laih anŭn abih bang mơ̆ng djuai, mơ̆ng djuai, yua jao, čang čang, čang iâu laĭ sang anŏ ñu anai, čang thâo kơnang, čang thâo Ơi Adai, ƀuh ñu anai. Ƀuh yua anai hă. Lah, ră anai wă. Neh, pơtlôn dih lah. Tơ lăt la kơ čăp pă kơ. Bai, wia, rai. Hă? Ơ, yă Việt Nam ñu hă? Ơ, ñu nao đuaĭ yơh. Ơ, lĕ ƀă. Ơ, rai ơi ñu. Tŏk Việt Nam yơh. Ơ, yă Việt Nam. Ơ, yă Alon dơ̆ng hă? Đĭ kơ yar nao pơ anăp, sua, ñu ƀơ̆ng, đĭ lăng sat ñu, biă, Ƀing mơ̆ ñăm kŏ seh anai nô. Hey, you take care the imam, okay? Don't do anything else, okay? Hello. Xin chào quý vị các bạn. Ƀing ñao anai. Quay, quay, gơ̆ quay, mư̆ djơ̆, ih dih ta djai, mơi ta ƀôn tơnga. Anăn kâo Y Tiêu. Ƀu thâo. Kông kua hă? Čŭp kông kua hă? Jimmy. Hello. Hello. Kơkuh kơ abih bang, anai ayŏng adơi ƀôn Čăm mơ̆ anai. Tơm sa mơ̆ mŭk, hơčâo anai kă mơ̆ mŭk, a ču anai. Či thư lăng Bác Hồ. Tui mơ̆ Bác Hồ tơ tua. Ƀơ̆ng ti lĕ ñu hă. Bro. Kah kual wĭt Việt Nam ƀơ̆ng ti mơ̆ gơ̆. Ê. Anai čơkơi ñŭt mơ̆ng đưm anai lăng huĭ wơr. Ñŭt tal ană gơ̆t wĕ. Bro anai mơ̆ mŭk lĕ, anai kơni mŭk anai tih anai. Ơ, arăng mơ̆ mŭk lĕ khen ñă ñŭt ta, bro. Kâo kuai met pia, ayŏng adơi ƀôn Čăm sĕ anai. Ñu kuai phim lĕ mŭk ñu pia hăng sang anai, ƀu pia rơbong. Anai đơi ƀôn Čăm ta sĕ anai. Anai mơ̆ pô ană ba čô. Ba čô djai kơ nao lưng. Thâo, thâo. Iya. Anai ngă kơ dia ƀôn tiang, ƀôn treng kơ anai. Nah. Ơ, ta čuh hat, huĭ ƀuh čuh hat. Hiam hiam kơ tơm hă. Kơ ƀô̆ mơta pơđing. Say hi, guy. YouTuber. Ih, mơ̆ ai ñŭt. Lŏ ñu rơwang mơi tơ pơtŭk kơđan ñu lĕ lĕ nă. Anai tơpul ƀôn Čăm sĕ anai. Anai, anai, ƀôn Čăm anai. Ñu thâo krao, kâo kơ mơ̆ng lĕ, kâo kơ mơ̆ng ngă. Kâo lĕ dŏ lĕ kĕng mă thâo krao, lĕ lĕ jơtoh lĕ dŏ. Iya, thâo krao lĕ. Bye. Ai. Kâo anai pơkă ƀôn Čăm čah met pia. Ak mơ̆ ơ anai lu hrơi. Ơ. Ñu nao mŏk tơnăm jai, tơnăn nana. Ơ, mih lu. Hrơi anai čoh mơ̆. Yơh. Hrơi anai jing mă bruă anai, čoh mơ̆. Gih ngă ƀơ̆ng huă sang ama Khôi Isek. Anai, lơ. Tơlơi phiăn anai, tui mơ̆. Anai pơ khua anai. Hơpô dua drơi mơ̆ anai. Sat tăm. Trăng un. Ñu lĕ yơh pơhmal. Rai tơm tâo. Anai ñu rai. Mŏk anai, mŏk anai khăp tơm lĕ. Ƀu sa. Anai, anai. Mŏk stak mŏk pran. Ôi, pô quay phim. Num yơh tê. Pă mia mơi. Yŏng wei.